Awe nos saliendo pa rumbo Kòrsou, nos ta dos grupo, awor e promé grupo ta bai i un despues un djes ku e di dos grupo ta bai. Eigenlijk nos ta bai representá Aruba den e Shield Cup. Shield Cup ta manera un semi, bo bisa un Champions League di Caribe, pero dos nivo un tiki mas abou. Nos ta bai topa diferente teamnan di, nos ta topa eigenlijk e team di Jamaica ku ta Arnett Gardens ku ta djasabra awo. E ta pariba of pabou, dus e ta gana of bin kas bek, pero nos ta bai ku full e fe ku nos ta bai gana esaki. E team ta hopi bon prepara. Mi ta kere ku durante e kampionato kaba nos a konsegui train, nos a involve un conditie trainer, nos a amplia nos training staff pa mehora tambe i duna e gainan un tiki mas extra ku djis training di futbol i nos ta riparando ku e gainan a pick esaki op. Op hopi bon y awor ta djis pa nos por implementa e plan djasabro na e wega. Di e U cuanto of ta e seleccion mas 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 elite? Esaki ta e hoofdklas di nos, hoofdklas di RCA. E aña aki nos tin e bes ke e mesun team pero cu algun refuerzo cu a bin di exterior. Nos ta hopi contento cu esakinan tambe. Nan a blend in hopi bon cu nos team. Y awor ta manera mi ta bisa ta djis pa nos bay Corsou y y mescos cu e gainan di Little League a bin bek un copa nos tambe ta bay bin bek e copa. Bisa un solo partido bo hunga? E ta un knockout phase, nos a cay di bia den round di dieseis, e ultimo dieseis tan di e liga. Nos gana esaki nos ta bay e quarterfinals, nos gana esey ta worde hunga dia 30, nos gana esey nos ta hunga dia 2 atrobe e semifinals anto e ora e cuatro final. Primeramente bo sa topa Jamaica prome? Nos ta topa un team di Jamaica. Hopi hende ta kere of ya ta pensa ku ya dor ku nan ta di Jamaica, un pais mas grandi, kisas ta tin algo riba nos, pero manera mi a bisa e gainan tambe, bo sa, meskos nan, nos tambe tin dos pia, nos tin dos man, un kabes, nos tin e mesun 90 minuutnan ku nan tambe tin, e bala ta rondó i mi ta kere gewoon den nos. Den nos gaisnan ta hopi bon prepará, nos ta nos ta ègt train duru pa esaki i ya nos ta bai por a goma. I den pasado mi ta kere Aruba tabata kompetí hopi bon den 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 futbòl rònt di Karibe. Den añanan el a por ta a bai tiki atras pero mi no mi tin ful fe ku Aruba tin hopi potenshal dus mi ta kere nos ta bai yega hopi leu den esaki tambe. Sí, nos tin nos ta bai ku un staf di kasi 28 hende nos ta bai ta en total. Nos tin 20 hende, nos tin un fisio, nos tin un dòkter ku nos. Ta rekisitonan tambe ku a bin di eigenlijk CFU ku ta organisando e kampionato pa Concacaf. Dus no, nos tur ta bon prepará. Manera mi a bisa awor nos ta bai den grupo di dos. Promé grupo ta sali awor, di dos grupo ta sali e vuelo despues. I nos ta topa einan pa asina nos bai hotel i kuminsá mañan nos preparashon pa pa djasabra awor. Expectativa ta grandi. Expectativa ta hopi grandi. Mi ta kere tambe pa esnan ku ke follow e game. Nos lo bai pone esaki tambe riba e pagina socialnan di di RCA. Mi lo manda pa tur media tambe pa asina por wak e link pa uno por follow e game djasabra. No ya, mi kier agradeci eigenlijk diferente hende. Mi ta kere tur e hendenan ku a yuda nos di un manera of otro sa ken nan ta. Pasobra nan ta hopi menciona. Mi ta mi ta hopi agradecido na na tur di nan ku a yuda nos of di un manera of otro. Dus mi ta kere sin nan nos no ta akinan y ya, awor nos ta gewoon pa nos ta bon prepara, awor ta gewoon bai pa. Manera ta bisa, nos ta bai all out.